Presencia, Jesús misericordioso, venimos todos tus de amor infinito. Bendice hoy a tu pueblo, oh Rey de la gloria, oh Dios de bondad, con llamas de luz eterna, consuela mi alma, que se luz en vos confío. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson prome di april y ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe Web Aruba NV y Setar NV a presenta un proyecto inovador cu lo permiti comunidad paga cuenta di awa di forma rapido y accesibel pa medio di un online kiosk na diferente localidadnan rond di isla. Ademas, Horacio Oduber Hospital a habri oficialmente su entrada principal nobo despues di añanan di renovacion y expansion. Tambe, den salud, suplementonan di colageno a bira un trend popular ariba medionan social rond di mundo. Ademas, yegada di bondscoach y hungador di seleccion di Aruba despues di titula campeon na FIFA Series 2026 Grupo B. Y den internacional, Mexico ta finalisando preparacionnan pa Copa Mundial di Futbol 2026. Nos ta cuminsa cu nos prome informe. Web Aruba NV y Setar NV a presenta un proyecto nobo cu tin como meta pa haci e pago di cuenta di awa mas facil y accesibel pa comunidad. Mediante e inisiativa aki, siudadanonan lo por paga nan faktura di awa atraves di e online kiosk ku ta situá na lokalidatnan di Setar rònt di nos isla i tambe na aeropuerto. Durante e konferensia di prensa Efraim Rafael di Web Aruba NV. E sistema nobo ta brinda e un manera rápido i konviniente pa klientenan kumpli ku nan pago sin mester bishitá ofisina prinsipal. Tambe Kimberly Boekhout di Seter NV ta laborá riba e importansia di e proyekto aki, mirando ku esaki por fasilitá tantu kliente i kompania pa ku pagonan di kuenta. Aña pasá nos a bini ku PJW, tambe ku tin un bon akogida, tambe trahando riba e kiosk ku tabata sierto issues ta kuné, pero despues di basta siman òf luna Por fin nos por bisa ku e ta bai den servisio. Mi ke gradisí Calvin i su team di Setar pa e ayuda inmenso pa ku esaki. Tambe e team di web ku ta Customer Service, ICT i parti di finansiero, parti di FES tambe ta duna kontribushon na esaki. E kiosknan ku nos ta hasiendo uso di nan di Setar. Ta situá na, ta kòrda, Palm Beach, Erskineplijn, Santa Cruz, San Nicolas, Cerro Blanco mes i aeropuerto. I awor aki dus, awor aki pueblo por hasi ofisialmente uso di esakinan. Na Setar kontinuamente nos ta buska maneranan pa hasi e bida mas fásil, mas lihé i mas konviniente pa nos klientenan. Awe nos ta kontento di por tuma un otro stap importante pa asina ofresé e servisio di pago di bo resibo di web tambe den nos self-service kiosk. Banda di ya e opshon pa paga bo resibo di Setar i tambe rekargá bo telefon prepaid. Esaki ta parti di nos kompromiso kontinuo ku nos inovashon digital i asina tambe customer service pa brinda nos klientenan ku mas opshonnan di pago. Sea ku bo ta preferá di bai full online òf hasi uso di nos self-service kiosk, nos kier ofresé bo e servisio di usa servisionan lihé, simpel i konfiabel. Esaki ta parti tambe di nos kampaña di Skip the Line Ban Online. Nos ta invitá tur persona pa hasi uso di nos self-service kiosk na nos teleshopnan, na Connection Center akinanan i tambe na airport. Eksplorá e opshonnan disponibel i hasi uso di e komodidat di pagonan digital i online pa asina bo por hasi bo pago mas lihé sin tin nodo di por para den rei, sin tin nodo di mester para den rei. Den futuro nos ta spera tambe di por sigui brinda, sigui ekspandé e servisionan ku nos ta ofresé na nos self-service kiosk pa asina nos por brinda nos klientenan ku mas opshon. Resientemente Horacio Oduber Hospital a marca un momento historico cu e apertura ceremonial di entrada principal nobo. Despues di añanan di construccion y renovacion, e hospital a celebra un paso importante den su proceso di modernisacion. Durante e acto ceremonial, Minister di Salubridad Publico, Sra. Mervin Wyatt-Ras, como tambe Prome Minister di Aruba, Sr. Mike Eman, a hiba palabra y a elabora riba e importancia di inversion continuo den cuido medico. Ambos mandatario a enfatisa cu e proyecto ta simbolisa progreso, colaboracion y compromiso cu un sistema di salud mas fuerte pa Aruba. Pa mi komo minister enkargá ku salubridat ta un gran honor di ta akinan presente na hospital pa asina nos por inaugurá e parti di entrada di hospital kaminda ku pueblo por mira atrobe ku hospital lo ta mas asesibel pasobra esei ta e intenshon di hospital. I mi ta bisa ku pa nos e ta hopi importante ku nos por yega na e proseso aki. Komo minister na momento ku mi a asumí responsabilidat pa enkargo di e ministerio aki, mi tabata tin un meta hopi importante pa nos por trese hospital bèk serka nos pueblo. Nos ke krea e echo ku nos tin un hospital ku nos pueblo por sinti esaki tambe. Un hospital ta importante pa asina nos pueblo por haya e kuido nesesario i tambe ku nos pueblo por haya na momento ku e tin un òf otro malestar e por haya tambe e e bo ta bisa e sosiego, e e forma tambe di biba, e kalidat di bida ku e tin nesesidat i tambe ku e tin derecho riba dje. I p'esei tambe mi ta hopi kontento ku nos por a yega konhuntamente na un akuerdo pa asina nos por hasi e apertura aki. I mi ta mira tur esnan ku a Sinta ku nos den e sala di reunionnan ku oranan largo i tin biaha tambe ku hopi strès pa asina no solamente e trabou ta wòrdu hasí akinan na hospital, pero tambe tur lokual ku ta trata e parti ku nos por a yega na esaki, e struktura tambe e koperashon ku nos por tin ku lokual ku nos ta apresiá masha hopi mes di parti di gobièrnu i nos tin na Aruba un kuido di kalidat di hospital ku ta un kuido halto, nos tur sa i ora ku nos bai den eksterior nos ta hopi orguyoso di kiko nos ta ofresé na kuido na Aruba. Nos tin un azv ku ta garantisá E kuido akinan nos ta hopi orguyoso tambe ku nos tin e azv ku ta zòrg ku tur lokual ku nos siudadanonan tin nesesidat na dje na salud ta wòrdu garantisá. I siguramente tambe nos tin e entidatnan tambe ku ta duna nos e sosten, manera AIB tambe i SOHA, ku a hasi e proseso akinan posibel. I naturalmente tur e trahadónan ku a ku alma i kuerpo a hasi posibel ku nos por ta kinan awe. Ke men mi per mi por konkluí ku di nos komo gobièrnu nos ta sumamente kontentu i satisfecho ku nos por hasi e apertura simbóliko aki. E ta importante pa e kuido, nos mester tin un kuido no solamente ku ta asesibel, pero tambe un kuido pagabel, pero tambe un kuido ku nos siudadanonan ta sinti ku nan tin e derecho i ku nan ta hay'é tambe na momento ku nan tin mester di dje. I na momentonan asina ku nos ta logra un punto kulminante, e ta importante pa kòrda esakinan, pasobra Ken ta hasi nos Arubiano, ta hasi nos vinculá cu e pais aki, ta e historia largo aki di responsabilidad compartí cu nos ta pasa di un generacion pa otro y cu awe nos por yega na otro coronacion hopi importante den e desaroyo di nos pais. Nos a pasa por ta 72 ora tog di basta Tenshon, basta nesidat di komprondé otro pa awe no simplemente nos tin un momento simbóliko, pero nos tin tambe ku nos a firma un akuerdo sumamente importante kaminda kada partner den e proseso aki ta akseptá su responsabilidat pa lokual tin ku wòrdu hasí pa terminá e proyekto aki. Durante conferencia di prensa Minister di Deporte Sra. Gerlien Croes a anuncia e prome Olimpiada pa nos adultonan mayor cu lo tuma lugar e 12 di april. Ademas a informa cu e meta di evento aki ta pa promove disciplina activo y saludabel. Un anuncio hopi bunita pa comunidad di Aruba. Ta asina kisas ta importante pa nos comparti e motibo y desaroyonan cu a hiba nos pa sinta awe na mesa. Tabata aña pasa durante e evaluacion di locual cu tabata Wega Intersular di aña 2025, unda cu durante e reunionnan aki nos a hiba combersacionnan amplio ariba diferente actividadnan cu ta sosodiendo ariba nos rumannan isla Corsou y Boneiro. Boneiro tin pa basta tempo caba un actividad di Olimpiada di nos hende grandinan, adulto mayor, unda cu nan a comparti e pensamento cu kisas ta yega ora pa nos por expande esaki entre nos islanan tambe. Hopi lihé, komo minister enkargá ku moveshon i deporte, mi a hasi petishon tambe na direksi enkargá ku deporte i bisa pa asina aserká e organisashonnan primordial den nos komunidat, den e kaso aki Fundashon Movimento ta Bida, ariba e pensamentu i idea di lokual ku ta Olimpiada di nos grandinan. Mi a komprendé ku Fundashon tambe ya kaba Tabata tin informashonnan ku a wòrdu kompartí ku nan i un trayekto a wòrdu enkaminá i hopi lihé nos a identifiká e potensial grandi aki pa nos komunidat di Aruba. Ya awor aki nos por bisa kasi un aña despues nos ta sintá na mesa huntu pa anunsiá i kompartí ku komunidat ku dia 12 di aprel próksimo Aruba ta konosé su promé Olimpiada di Adulto Mayor di nos grandinan. Kiko esaki lo nifiká? Ku nos ta animá i insentivá diferente klupnan den nos komunidat, mínimo shete klup ku lo tin mas o ménos 25 partisipante, ku lo ta partísipe dia 12 di aprel próksimo den e olimpiada aki. E gruponan aki lo ta kompetiendo kontra otro ariba diferente wega, disiplina, nos por yama nan, deportivo i rekreativo, i e ganador apsoluto di esaki Tambe lo biaha pa Boneiro pa ta participe den e Olimpiada di Adulto Mayor na Boneiro. Nan aki ta participando masha cu masha entusiasmo y nan ta hopi manera entusiasma pa e dia yega. Dus esaki ta e shete gruponan y tambe e parti cu nos kier bisa over di e E evento aki ku e ta pa e adulto mayor pero tur familiar, amigunan. E programa ta hinká den otro asina kinan. E ta tin un durashon di ocho ora i meinta pa kuater or djatardi. Ocho ora nos grandinan ta yega i nos ta ofresé nan tur un dushi desayuno. Despues ta bai tin e desfile, cantamento di himno, sendemento di e flambeu, speechnan y despues dies or e weganan ta cuminsa. Ta bai tin total di cuater wega na comienso, despues ta bai tin e lunch break sigui pa e tres weganan y despues di e weganan ta bai tin entregamento di premio y nos ta cera e atardi cu un dushi dushi musica den man di Kibrahacha Boys. Y ora nos bolbe, nos ta den e temporada di campamento y aki rato nos coleganan ta bibo y directo for di Arashi. Nos ta bek mesora, keda cu nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water all in one. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America by Garnier. Y bayendo riba e topico di campamento, Kustwacht lo intensifica patruya riba laman pa garantisa siguridad di tur persona. Den un entrevista cu Miguel Gonzalez Perez Gentil di Kustwacht ta informa riba e controlnan cu lo tuma lugar durante dianan di actividad, specialmente den areanan unda tin hopi trafico di boto, jetski y otro vehiculonan acuatico. Tambe a haci un yamada na tur usuarionan di laman pa percura cu nan tin nan tur ekiponan obligatorio na bordo manera chaleco di salvavida, VHF radio y documentonan regla. Mi ta kere pa bo ku e laman na Aruba, na Kòrsou, na San Martin ta un atrakshon henter aña. Pero den temporada di Semana Santa en bèrdat nos ta wak un subida di personanan ku ta subi subi laman, pasobra tin personanan tambe ku ta bai kampeer na diferente laman. Pa loke ta trata seguridat ta sumamente importante pa tene kuenta pa bo karga bo vaarbewijs ku bo vaarvergunning huntu ku bo komo kapitan di boto. Tambe tin bo dokumentonan nesesario ora bo ta nabegá riba un sidu. Sòru pa semper bo tin e kantidat di salbabida nesesario destiná na e kantidat di persona. Es un ehèmpel, si bo tin sinku persona riba boto, sòru pa bo tin sinku salbabida. Si bo no tin sufisiente, e ora ei bo no ta bai ku nan. Esei ta un. Sòru pa bo tin sufisiente awa semper. Sòru pa bo bai ku un telefòn ful kargá, pa bo VHF radio ta trahando, ku si den un kaso di emergensia, Bo por usa esaki pa bo komuniká. Kòrda semper VHF kanal 16 ta e kanal ku bo por usa pa asina geef aan ku bo ta den nesesidat di yudansa. Tambe bo por bèl libremente semper 913 ku ta nos number di emergensia di Sentro Marítimo Operashonal di Wardakosta, bèl 913. Un otro kos, por ehèmpel, sòru pa bo bai ku sufisiente sunblock pa bo no deshidratá huntu ku awa di mes. Dus, esaki ta e kosnan ku nos ta haña sumamente importante tene kuenta ora bo bai riba laman, sea ta bo ta bai piska den Semana Santa òf bo ta bai nabegá un ratu, bisa un familiar tambe unda bo ta bayendo, anto mas o ménos ki ora bo ta kere bo ta bin bèk. Si nan ripará ku bo no a bin bèk pa e momento ei, nan por tuma akshon, yama outoridatnan, yama wardakosta. Nos lo ta patruyando i kontrolando den tur e bahianan, e laman, sorry, e beachnan di Aruba, entre otro nos tras, por ehèmpel, Mangel Alto, pero tambe na Savaneta, San Nicolas, High Rise, Barcadera, nos lo kontrolá tur kaminda pa asina nos purba di yuda ku e siman di Semana Santa ta kana bunita anto ya safe at sea esei ta kos di mas importante. Kòrda un kos tambe no responsabilidat tambe ta den nos mesun man nos nos por splika informá anto nos ta hasié ku mil amor pero ta na e persona tambe ku ta subi riba laman e tambe tin ku ta konsiente bai ku bo life vest Bisti bo life vest, bai ku un telefon kargá. E ta den bo man tambe. Seguridat ta den tur nos man. Konsolidat bo sta den boso 30 aña, korekto? Korekto. Esaki ta e manera bek pa bisa komunidat esaki. P'esei nos t'ei 30 aña ta sirbiendo komunidat. Korekto, korekto. Nos t'ei 30 aña en bèrdat dunando di nos parti pa ta e identidat marítimo riba laman pa protehá no únikamente Aruba pero Kòrsou, Boneiru, Sint Maarten, Saba ku Statia tambe. Durante un entrevista cu Rulian Arends, trahador preventivo di fada, a indica cu pa e temporada di campamento aki nan lo ta activo cu e campaña Bar, Bo Amigo Responsabel, cu tin como meta pa crea mas conciencia tocante consumo responsabel di alcohol. Segun señora Arends, e iniciativa ta enfoca riba preveni situacionnan peligroso y motiva hende pa tuma decisionnan responsabel ora nan sali. Ademas, el a agregá ku si persona ta bai sali i dal drinks, ta importante pa keda konsiente i buska un amigu òf un famia konfiabel pa yuda garantisá un regreso seguro. Rulian Arns ta elaborá mas tokante e kampaña i e rekomendashonnan pa e temporada di kampamentu. Den un otro temporada hopi gustá den nos komunidat ku ta e parti di kampamentu i sigur sigur pa loke ku ta bar e ta un temporada ku tambe nos ta para keto, tambe konsientisá bèrdat e ta algu ku ta bandi lamá Pero no ta kita ku e konsumo di alkohòl ta presente, ku bo ta haya por ta esnan ku ta bishitá famia i amigunan por bai dal nan drinksnan, anto tòg subi outo, anto p'esei nos ta purba di bin ku un kampaña tòg pa konsientisá, rekordá tur hende. Entonces esei ta e parti mas importante, nos no por fòrsa un hende, pero sí nos por keda konsientisá nan, i ta p'esei nos ta bin un biaha mas ku un kampaña, mi ta kere Hopi hende ya caba e ta on riba nos social media, hopi hende lo ke participa pa gana e premionan, pero pa nos loke ta importante ta pa e mensahe yega. Esey ta e parti di bar pa nos tin nos amigo responsabel na momento cu bo ta bay bishita famia, cu bo sa cu abo ta bay bebe alcohol, zorg pa bo tin bo bar pa asina bo por yega bo cas bek safe. Pero abo cu ta bay sali, bo ta bay trip, bo ta bay dal drinks, bo mester ta mas consciente. Famia, amistadnan, si bo sa cu bo tin un persona cu por ta p'e mester ta dificil pa haci e pregunta p'e tin un amigo responsabel, abo mes ofrece esaki. Eigenlijk na negoshinan tambe, establecimentonan tambe mester cuminsa tin un tiki mas responsabilidad na momento cu bo ta wak un persona cu ta bou influencia caba, Puntra, Ku ken bo ta? Bo tin un hende pa hiba bo? E ta un par di minuut bo ta yudando un persona eigenlijk pa yega safe, yudando otro automobilistanan. Dus e ta algo ku mi no ta kere ta bai stop nunca, pero e mas importante ta pa nos keda konsientisá tur hende pa e kambio den komportashon, vooral pa esunnan mas chikito tambe. So nos mester kòrda ku komo adulto abo ta ehèmpel pa nan. Si nan ta wak mami ku papi ta stuur burachi, A nan tambe ta bai hasi esaki dia ku nan mester manehá un vehíkulo. E jackpot di Mega Plus ta sigui oumentá pasobra mañan, djaweps 2 di aprel, ta bo chans pa gana 500 mil florin ku Mini Mega i ku dos florin mas bo por gana e jackpot di 275 mil florin èkstra ku ta pone e jackpot bira un suma di 775 mil florin ku Mega Plus. Pues kore mañan mes kumpra bo Mini Mega. Of bo Mega Plus na bo rebendedor favorito y of Lotto Online, como tambe awor bo por usa Pay dot Away pa bo gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. E televidente mas acurado den nos seccion di salud informacion tocante e popularidad di suplementonan di colageno cu por yuda bo cu bo cuero, cabey y huña, como tambe Pastor Baloche cu invitacion pa un maraton di oracion e djabierna aki. No bay niun caminda, nos ta bolbe despues di e pausa comercial. Nos ta bai tin e promé baki den bario pa 2026. Nos a haña hopi petishon tambe di parti panòrt di nos isla pa tin baki den bario. P'esei awe nos ta anunsiá ku dia shete di mart di djasabra mainta shete or nèt pasùit di skol Oro Ubou kaminda ku nos tur lo t'ei, Selimar lo t'ei, City Inspector lo t'ei, DOW lo t'ei, Carenta lo t'ei i henter Nos ekipo ku ta traha ariba baki den bario tambe lo tei. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnuebe ora mainta, esey bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas? Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Pa miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia shete di mei, seis or di atardi. Partisipashon 25 florin. Bo por buska bo pakete desde ocho di mei na Ibiza Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Durante entrevista cu directora di DEMP ta pone enfasis cu no tin tasa di impuesto cu oro ahusta, pero si ta elabora riba e sistema di cobransa di grondbelasting na unda e balor ta wordo stipula cada cinco aña. Tambe directora di DEMP señora Luann Gomez Pieters ta splica e factornan cu ta hunga un rol y ta hisa e balor di e propiedad den un periodo di cinco aña na unda cu e cobransa por ta diferente. Directora di DEMP señora Luann Gomez Pieters ta splica lo siguiente. Osea ku nos ta ku nos e de laatste informashon ku nos tin no ta ku tin impuestonan ka subi. Dus no tin tasanan di impuesto pa grondbelasting ku a wòrdu ahustá. E sistema di grondbelasting ta asina si ku tin un término di sinku aña kaminda e balor ta wòrdu vastgesteld, mi nos ta bisa na hulandes. E ta wòrdu stipulá pa un periodo di sinku aña. Te ku binti 26, esaki ta e delasto, ban bisa aña di e periodo di sinku aña, entrante binti 27 ta drenta un periodo nobo di, ban bisa di di termino pa e kobransa di grondbelasting. Nos no konosé un oumento den e tasa, por ehèmpel den e kaso ku Babu ta menshoná lo ta bon pa e kontribuyente tuma kontakto ku nos, nos lo por splika den tur transparensia dikon. Hopi biaha, ora el a haña e kobransa èkstra, e por tuma kontakto ku nos pa nos por mira kiko ta e kambionan. Hopi biaha loke por pasa si ta si tin kambionan na e propiedat inmóbil, por ehèmpel, e balor a wòrdu stipulá pa sinku aña pa mi kas, pero den e aña number tres òf aña number kuater mi a traha un pool. Bo sa, mi a traha un pool, mi tin un patio, mi tin un pergola. Tur esakinan, exactamente, tur esakinan ta, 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 ta triggersnan bo por bisa ku ta hisa e balor di e propiedat meimei di e periodo di sinku aña. Anto un bijvoorbeeld un pool ku ta un investment naturalmente den bo propiedat inmóbil ta kousa por kousa ku e balor di e tereno inkluso loke ta traha riba dje ta subi pa e periodo ku ta bin. Dus e jaar vier òf jaar vijf e kobransa por ta diferente ku e ku e kobransanan anterior. Dus basikamente si mi a traha un kasebo, mi a traha un pool, kiko ta ku mi traha den mi kurá èkstra di lokual e tabata ta, ta konosé un oumento. Korekto. I tin un aangifteplicht, no? Dus e kontribuyente mester geven aan, dus den lei di grondbelasting mester avisá e inspektor pa por bin hasi un opname, i mi sa ku esei no ta pasa, pero ora ku e inspektor haña sa, dus si bo no deklará, Si bo no deklará, outomátikamente e inspektornan ta pasa i ora ku nan konstatá, euro bo por haña un kobransa naturalmente ku ta mas haltu ku e añanan anterior. Manera mi a menshoná anteriormente, nos lo kier pa nos kontribuyentenan ta den kontrol di nan aspektonan fiskal. Awor nos niun no ta gusta paga impuesto, Pero esei nan ta e reglanan di wega. Pa nos por drai un pais, nos por, nos por, nos por atendé ku e retonan bo por bisa di, di un pais, e kobransa di impuesto, entrada di impuesto ta un di e, ban bisa e, e driversnan ku ta duna gobièrnu e espasio pa por òf duna bèk den reparatietoeslag òf inbertí den kareteranan, etsetera, etsetera. Dus nos ta haña, nos ta suppose di haña beneficionan, ban bisa no directo, se nos ta yama ora di cobransa di impuesto ta verplichte bijdrage aan de overheid, caminda cu nos tur lo beneficia di un pensioen, di un seguro medico, di infrastructura, di openbare veiligheid, etcetera, etcetera. Dus e ta tin un aangifteplicht den grondbelasting pa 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 duna un un resumen. Si e contribuyente no atende ku esaki naturalmente e inspector ta keda hasi su trabou, anto si nan bin wak bera tin un pool, tin un garage, tin un tin un patio ku ku no a wòrdu deklará, e kobransa lo bai konosé un ahuste. Nos ta bai tin un formulario digital ku ku nos lo bai Bai ponele tambe ariba nos website, meskos tur formulario ku e kliente kontribuyente por yena esaki. Awoki nan ta tuma kontakto via email, dus nos ke sentralis'é di un manera ku e kontribuyente ta hasi e e pa bisa aangifte via nos, pa asina ei nos por adaptá e grondbelasting. E temporada di kampamentu a kuminsá djadumingu 29 di mart i lo dura te ku djadumingu 12 di aprel 2026. Segun e último informe ofisial di Kuerpo Polisial di Aruba ta indiká ku desde yanüari 2026 por a kuminsá na hasi petishonnan pa ku kampamentu te ku luna di mart. KPA ta indiká ku e aña aki a otorgá un total di 203 permiso pa kampamentu na unda lo tin mas o ménos 3.800 hende kampando riba nos isla. Kompará ku aña 2025 ta djes tres permiso ménos i 305 hende ménos kampá na e aña aki. Ayera, nos di Telenoticia ta ta na Bushiri i a kombersá ku famianan ku tin añanan kampando den área aki i awe kolega Jenry Dirks i Cornel Jeun ta bibo i direkto for di Arashi kaminda un públiko basta konsiderabel ta kampando. Adelante Jenny. Y televidente akinan hunto cu nos den e ambiente di campamento cu mi cara Marofo, Cornel Jahoni, ami mes Jenny Dirks nos ta akinan for di Telenoticia, Tele Aruba pa asina mustra boso e ambiente di campamento akinan live for di Arashi. Y tambe nos di Telenoticia tabatin un conversacion cu CEO di Ahata Tisa Lasort pa comparti cu nos e animacion, e custumber cu e comunidad di Aruba tin pa cu Campamento 2026. Laga nos scuch'ele. Sí, e temporada di Semana Santa cu ta temporada di campamento ta algo, e ta un actividad cu ta tuma lugar na Aruba cu ta parti di realidad di Aruba. Dus pa papia di echo cu tin e siman, e dos simannan cu Arubianonan ta gusta campa riba nos beachnan ta un realidad mescos cu Carnaval ta un realidad tur aña, mescos cu solo ta sali mainta. Ke men e ta algo normal, e ta algo ku tin bia turistanan sa di dje kaba, nan tin hopi aña ta bin Aruba, tin por ta ta nobo, e ta un fenomeno nobo pa nan, pero e ta un realidat di Aruba ku nos tur sa, ku nos ta biba kuné i ku e ta algo masha atraktivo pa nos lokalnan por gosa di nos di nos playanan. Hopi di e bishitantenan ei no ta nesesariamente kedando na hotel, no, hopi di nan por ta ta kedando na kas òf apartamentonan, ke men Ta difícil pa pa tin un proceso cu tur cu tur tipo di turista, tur turista cu drenta ta informa di kico ta pasando na bo isla. Pero un turista ta cu ta bishita un pais tambe tin su responsabilidad di haci su huiswerk. I sa kiko ki temporada e ta bishitá un lugá, kiko ta tumando lugá na e pais ei ora ku e ta bishitá. E turista tambe tin e responsabilidat den esei i klaro Galdana ta purba di informá nan, pero ya e turista tambe tin su independensia pa por sa ki dia e ta bis i nos tur sa ku e bishnan na Aruba ta públiko i nan mester ta prepará pa esei. Sa esa pasa ku turista ta bai puntra, no? Ta bai puntra e hendenan na hotèl òf al òf ta kuda otro hende si kiko ta pasando, pakiko tin tènt. Anto yora ta informá nan, nos ta eduká nan, nos ta kontestá nan pregunta. Esei por pasa, en bèrdat esa pasa. Si te awor sí, mi ta kere polis tambe tin su responsabilidat, nan ta duna e permiso, nan ta regulá. Mi ta kere tur hende ta formando di cosa di nan vakansi, anto esei ta loke nos mester kòrda, ku e mesun residente ku ta kampando ta gozando di su vakansi, e turista ku a paga pa bini Aruba tambe ta gozando di su vakansi. Si nos tur respetá otro, si nos tur realisá nos ta aki pa ta pa ta kontento huntu i ora tur kos ta bai bon. I televidente, manera boso sa, kampamentu ta un tradishon, un kustumber, tambe un dushi ku tur nos rubianonan ta gusta di disfrutá di djele. Dus e aña aki Telenoticia disidí di join e kampamentu i pa mustra boso tur loke ta trata e dushi tradishon aki di kampamentu, kon dushi rubianonan ta pasa, kon hopi nos ta gosa i di e manera agradabel ku nan ta hasi esaki pasobra nan no ta djis bin ku tent, nan ta bin ku trailer, nan ta bin ku e famia, nan ta bin ku e stulnan, e weganan, nan ta bin ku tur kos pa asina nan por disfrutá di e kampamentu di un manera masha agradabel i mi a topa un amigo kinan di tempu di skol kaba, mi a topa Jason ku ta kampando kinan huntu ku su famia i su amigonan pa konta nos kon esaki ta bayendo Jason. Bon, hopi bon. E famia kinan ta famia Webb Tromp. Nan tin mas di 30 aña kampando kaba kinan na Rashi. Ami mes a join nan aña pasa i aña kinan. So ami mes mi famia ta kampa na Eagle Beach. Awor cuanto hende boso ta kina nan? Rond ongeveer 30, 30 persona. Awor, kico tur boso ta haci den temporada aki? Ya campamento a cuminsa, nos tin un par un par di simannan pa bo por disfruta di esaki. Kico tur boso ta haci tur e dianan aki? Mi ke men di, beach ta hopi dushi pa disfruta, pero tin hopi mas cos alrededor di esaki. Bon, manera bo sa, nos tin wega di dominó ku famianan, ya, nos a purba hasi konan ku e muchanan tambe, aktividatnan foral Pasko Grandi. Ya, kiko mas tin rònt e beach, hasi un kos ku muchanan, ya, si poder di Dios logra nos por pone algu ku ambiente aki bou tambe. I kon bo sa hasi ke komementu? Ah, e comiendo ya, nos tin un persona ta cushiná tur dia, dus cuminda tin. Nos ta come bon. Corecto. Y tambe nos nos tin un par di famia, nos ta bay baranca, pisca, ke men cuminda tin. Mas fresco ke esaki no por. No, manera bo di, mas fresco no por. Abo mes cuanto aña bo tin ta campando? Bon, ami tin rond dies nei completo. Sí. Awor ami ku ta un persona ku tin bia mi ta pensa bo sa mi no ta bin kampa paso sangura, paso inkomodidat, kiko bo lo rekomendá mi? Bon, sangura no tin, pero si bo ta pensa di sin sangura, bo ta haya e spray pa di off, ke men bo ta spray i ya, bo ta liber di sangura. I abo mes unda bo ta durmiendo? Bo ta durmiendo den tent of den trailer? Ami den tent, trailer no ta pa mi. I kon e komodidat, kon e komodidat ta pa ku den den tent? Normal, normal, pasobra e biento kaba fresco ta mesco ku airco. Imagina bo. I kua ta bo tent? Mustra mi kua ta bo tent. Ah, mi tent ta e shinishi ku blou, dus net despues di berde. Aha. Ta bo so? No, ami ku mi famia. Abo ku bo famia. Si. Awel, disfruta di kampamento, Jason. Danki. Danki, Jerry. Oyentenan, manera boso roba, boso mira un tent di Jason na Yanana huntu ku su famia ta djis un ehèmpel di kiko tur e famia ta kompartí. Ami mes un persona, honestamente, masha poko mi a yega di pasa den den kampamentu, pero mi por bisa bo si ku e ta un eksperensia hopi agradabel, hopi dushi, ku famianan tradishonalmente ta gusta kompartí, ta gusta, pasobra esaki tambe ta kita parti di loke ta trata pa e hendenan pasa ku televishon, ku telefon. E ta un parti ku bo ta disfrutá den famia, den amistatnan, den naturalesa. Pero nos ta bai papia ku mas hende. Mi no sa ken kier papia ku mi awenochi pa konta mi tambe di nan eksperiensia. Mi ta wak e kara aki nan. Un felis anochi. Meneer, kon e nòmber ta? Elton Webb. Señor Webb, konta nos, kuantu tempu bo tin ta kampando? Ami aktualmente mi no tin muchu aña. Mi tin un tres, kuater aña ta kampando ku mi omonan. Pero mas tanto e campamento mes ta di mi omo. Mi omo ta pa mi ser e president di e campamento Jackie Bono pa basta aña, ke men pa 30 aña cabo, y anos a join e. Y kibo lo bisa na esnan cu no a campa nunca? Enjoy ne, pa enjoy ne campamento, pasobra campamento ta algo hopi dushi, bo ta pasa, bo ta relax, bo ta hunga dominó, bo ta pisca, bo ta have fun, algo hopi nice, ke men e ta hopi zuiver. Danki señor Webb. Y televidencia todo just un small view di kico tur bo por disfruta den campamento. Bin join si aña ki bo nacia, haci el e otro aña. Y nos ta bay back pa studio hunto cu Angie pa mas informacion. Masha danki Jenny y tambe Cornel Djeun cu tabata bibo y directo ayanan for di Arashi. Si, continuando cu mas noticia, djadomingo ultimo a tuma lugar e fiesta Rotaria caminda diferente productonan a ser bendi. Nos a hiba un entrevista cu Rubiela Lampe kende ta presidente actual di Rotary Club of Aruba pa asina conta nos con e dia aki a bay. Awe hendenan a kumsa line up kaba di tres ora di marduga ora nos a puntra nan, dus hopi trempan, hopi entusiasma. E rei tabata largo y nuebor nos a habri e portanan pa nos tremendo fiesta rotaria cu ta hopi bon atendi awe y e personanan a bin trempan pa asina nan por haci nan comprasnan, tremendo ambiente y hopi producto na bon prijs. Mari para pa dos ora y media di merdia awor aki casi tur cos a bay. Hopi cos a bay ainda. Hopi cos a bay caba pero nos tin ainda productonan available, nos tin descuento, ban bisa na seccion di mata awor aki nan tur mata ta 50% y pa Zincor nos tin nos famoso rifa di auto cu tin rifa tambe pa ticket di KLM, ticket pa Corsou, hopi bon premio, ainda bo por pasa check bo ticket si bo no tin bo ticket ainda prome cu Zincor nos ta kinan ainda, un chis akinan tambe ta bon pa menciona riba e stage aki banda. Ta bai tin Rincon Boys, dus super dushi ambiente y entrada ta gratis. Nos ta warda bo. Satisfecho con e dia djawe bai? Si, super satisfecho. Mainta trempan nos a haya un poco bendicion di awacero, pero awor aki nanan e tempo ta dushi, fresco, no ta calor, net bon y nos ta warda full e pueblo di Aruba pa bin pasa un rato ameno cu nos. Nos tin dushi barbecue, dushi cuminda. Y un bar bon surti y hopi bon ambiente. Bin seca nos haci bo compras, bin pasa un rato dushi seca nos na Fiesta Rotaria. Y awe nos tabata tin oportunidad di entrevista Pastor Marcel Belouche, caminda ta extende un invitacion na henter comunidad pa participa den un maraton di oracion cu lo tuma lugar djabièrnè awor. Ata nos aki un bia mas ku un rekordatorio pa djabièrnè santu pa e maraton di orashon. Tur kos ta prepará pa e kuminsá seis or di mainta na Hit 94 FM. Anto djeinan te ku diesos or di mèrdia. Pa un or nos ta switch over en kadena ku Tele Aruba i tur e otro medianan ku ta join nos pa e gran transmishon di e maraton aki. Nos ke rekomendá bo pa bo sinta huntu ku bo famia den bo kas pa den e maraton aki bo skucha e Palabra di Dios, bo tende alabansa, bo por pidi orashon via WhatsApp 740 32 37 òf 661 91 50 pa asina bo ta al dia i bo pasa un djabièrnè santu bon. Nos ke hasi tur loke ta posibel pa e orashon yega den tur kas, nos sa ke ta yega den kia, den hospital, tur kaminda, ku tur hende por wak i pa asina Aruba lo risibí un gran bendishon for di e maraton aki. Nos ta yama bo danki pa bo koperashon i sintonisá Telearuba djabièrnè mèrdia un or i tambe sintonisá Hit 94 for di djabièrnè mainta seis or. Nos ta ei pa sirbi bo i ku Dios bendishoná bo. E ta un trend popular di beyesa ku ta riba medionan sosial. Algun ta kere ku suplementonan di kolágeno por yuda ku bo kuero, kabei i yuda bo tin huñanan mas saludabel. Pero, e ta traha? Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika mas tokante e trend aki. Ultimamente tin un trend na unda consumi colageno por yuda mantene bo cuero hidrata, pero esaki ta berdad? Some studies have shown significant benefits from using collagen supplements, but the evidence is very mixed. Consumi colageno a traves di pildor likido of un otro manera por ofrece amino acids y proteina. Pero e no ta konfirmá si suplementonan por yuda bo kurpa ku e produkshon di kolágeno. So really what we're trying to emphasize is more lifestyle habits. Bo por yuda bo kuero mustra mas saludabel naturalmente. Por ehèmpel, evitá huma, limitá solo, tin un dieet balansiá ku hopi proteina. Amino acids combined with vitamin C, zinc and copper are all needed in the process of making collagen. So the combination of all those nutrients together really produces collagen. You can pretty much get all that you need through just your dietary sources. Mi ta Fabiola Águila Hernandez pa Telenoticia. E televidente aki un rato nos ta yega e yegada, nos tin e yegada di nos seleccion nacional di futbol despues di a titula campeon di FIFA Series 2026 Grupo P na Ruanda, Africa. Tambe Mexico ta finalisando preparacionnan pa e Mundial. No bay niun camina y nos ta bolbe bek. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Nos a haya oportunidad pa entrevista e bondscoach y un hugador di nos seleccion nacional di futbol na momento cu nan a yega bek na Aruba despues di resulta logra un resultado historico na Ruanda. Aruba a titula campeon di FIFA Series 2026 Grupo B despues di un presentacion solido y disciplina riba tereno. Durante nan yegada e bondscoach a expresa su orguyo pa e team y a enfatisa cu e victoria aki ta resultado di trabou duro, preparacion y compromiso di tur hungador cu a representa Aruba cu honor. Tambe nos a papia cu un di e hungador di e seleccion esta Nickerson Paul caminda a indica cu e team a keda concentra durante e competencia y cu e union den e team a yuda nan supera e diferente retonan. Si, nos a cabi yega bek Aruba despues di un biahe bastante largo, te kere un biahe di mas cu binticuatro ora. Nos ta hopi hopi contento cu ful e pueblo di Aruba a volg e wega via e canalnan di Telearuba. Mi ta kere esey ta algo hopi importante cu ora nos hunga weganan den exterior cu e pueblo haña oportunidad di apoya e seleccion, dus nos ta hopi agradecido pa cu esey. Manera tur hende por a wak e compromiso a bay hopi hopi bon, nos ta hopi orguyoso di por a representa Aruba y bin bek cu e titulo di FIFA Series 2026. Si, si, nos a forma e seleccion manera semper cu algun hungador local y demas cu ta activo na Hulanda of na Europa. Esaki no ta e prome bia, dus e hungadónan ya kaba mayoria di nan konosé otro. Ta tin e bia aki manera un kuatro a sinku hungadónan nobo. Nan a akoplá hopi lihé, mi ta kere e sfera den e tim ta hopi bon. I ya, manera nos a yega, e staf ta hopi fuerte, mi ta kere e staf ta ondersteun mi lo máksimo. Anto pa ku esei nos ta zòrg pa nos hasi e trabou lo mehor posibel i e biaha aki el a duna su fruto. E eksperensia bai bon. Sta semper ora ku skohí komo wòrdu yamá dor mi bondscoach, Marvick, pa bai representá mi pais. Semper mi ta prepará pa esei. I ya, ora nos ta sali pa biaha nos ta prepará pa bai. representa Aruba. Claro, esey ta un vuelo hopi hopi largo, anto pa bin cu e titulo ta algo toch hopi hopi great, hopi algo algo prome biaha cu nos a mak mee, algo historia cu nos por a haci como anos como ta sinti como hungadornan y tambe por mustra tambe cu nos toch tin nivel. Ku nos por a kompetí ku e hungadónan dos e otro selekshonnan afó, anto pa bin ku e título máksimo. Ta agradesí tur hende, siguramente e esunnan ku a vòlg nos, esunnan ku a apoyá nos via e kanal Telaruba i esunnan ku a vòlg nos tambe via Hulanda. Entonces ker agradesí boso, danki pa e apoyo i danki pa para nos tras. Britannia huntu ku Always di Compra a bautisá nan uniform nobo. Pa ku esaki nos a kombersá ku Ana Maria Ramirez, ken ta e brand manager di Compra NV, pa asina konta nos di e evento aki i kiko esaki ta signifiká pa nan. Nos ta sumamente orguyoso Di awe ofisialmente ekstendé loke ta e patrosinio di Always, distribuí pa kompra kinan na Aruba, na e tim di Britannia Damas, un tim konosí pa nan dedikashon, pa nan pashon, un tim ku ta dominando loke ta e deporte femenino lokal pa mas di dos dékada kaba. Awor aki mes nan ta preparando pa bai loke ta e Damas Open Final. Nan ta e promé tim ku ta konfirmá di ta den e final. I di parti di nos di Always nos ta sumamente contento, nos ta un marca cu ta ofrece productonan di higiene personal pa sigura cu hende muhernan ta sinti nan mes comodo, sigur y no no mester sinti cu nada ta hold nan back. Nan por practica nan deporte preferi durante nan periodo y cualkier otro momento. Nos sa cu deporte tin un impacto positivo den e bida, especialmente den un hoben. Muchanan cu ta practica deporte ta muchanan cu ta perform miho na scol, cu ta miembronan mas activo di nos comunidad, aparte di e beneficionan fisico cu deporte ta duna nos hobennan. Dus di parti di Always y Compra ta un honor di por aporta na e team akinan cu un patrocino financiero. di cual nos ta bautisando nan uniformnan nobo awe y adicionalmente awe nos ta sorprende nan cu un donacion extra di 5000 florin pa asina nan por prepara di e mihor manera pa loke ta e gran final. I den nos segmento internashonal awe NASA a lansa e mishon Artemis dos, markando e promé biaha un biahe ku tripulashon den mas di sinkuenta aña. E lansa históriko a tuma lugar for di Kennedy Space Center na Florida, unda e raket SLS a bai rumbo na espasio den ku kuatro astronaut a bordo. E mishon Artemis dos lo dura aproksimadamente dies dia, durante kual e tripulashon lo bula rònt di luna promé ku regresá bèk na tera. Segun NASA, e mishon aki ta unu un paso importante den preparashon pa futuro mishonnan ku lo inkluí aterisá astronauta riba superfisie di luna. Artemis 2 on its way. It was right around 6:35 p.m. Eastern time when we watched the historic launch here at Kennedy Space Center. 4, 3, 2, 1, booster ignition and liftoff. The crew of Artemis 2 now that bound launch for the happening, moon. And for the first time in more than 50 years, NASA sending astronauts towards the moon. This crew going to get in orbit around Earth. That's when they'll do some testing, some maneuvering with the Orion spacecraft. From there, they'll then start that journey to the moon, about 4 days or so until they get there. They'll then go around the far side of the moon, some 4,000 to 6,000 miles away from the lunar surface, taking some photographs, doing again some more testing before eventually making their way back to Earth. They'll splash down just off the west coast of the United States. This mission just the stepping stone for the rest of the Artemis missions, the goal being eventually to get astronauts back on the surface of the moon, eventually build a base, and then from there move on to Mars and beyond. This entire mission expected to last around 10 days. Reporting at Kennedy Space Center, I'm Michael Yoshida. Y tambe den nos segmento internacional, menos di tres luna pa inicio di e Copa Mundial di Futbol y Mexico ta finalisando e ultimo preparacionnan pa e Mundial, como tambe ta evalua e desaroyo di e artido di apertura na Stadium Banorte, situa na e Ciudad di Mexico. E autoridadnan di Santo Domingo a comparti imagennan nobo di e tragedia di aña pasa na e Jet Set. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. México evalúa el desarrollo del partido inaugural del Estadio Banorte en la Ciudad de México. Esto de frente a los cinco partidos que ahí se jugarán en la Copa del Mundo. Y así es como este lunes la presidenta Claudia Sheinbaum se reunió con el presidente de la FIFA, Gianni Infantino, para evaluar el desarrollo de este partido. Está bien preparado todo el, todo el protocolo de seguridad para el Mundial. Más bien es eh, que funcione bien todo el, todo el operativo de movilidad, que es muy importante. Al tiempo que Amnistía Internacional emitió un reporte en el que señala sobre este mundial y las afectaciones que puede llegar a tener principalmente en Estados Unidos, alertó sobre las redadas contra inmigrantes y en México sobre grupos que protestan contra este mundial. Tal fue el caso de la manifestación que se llevó a cabo el sábado antes del partido que buscó bloquear el periférico, una de las vías de acceso al estadio. Ahí realizaron una reta de fútbol. Juan Carlos Durán enlistó las razones que lo llevaron a protestar y unirse a lo que nombraron el Frente Antimundialista. Una denuncia contra las obras que el Estadio Azteca está generando y las afectaciones que genera alrededor de, del propio estadio en la zona de Pedregales, la falta de agua, el encarecimiento de los servicios, el desplazamiento, la gentrificación. Autoridades de México, incluida la presidenta Claudia Sheinbaum, dieron sus observaciones sobre los protocolos de seguridad que se desplegaron en el estadio durante este partido amistoso México-Portugal, y es que se desplegaron un total de 10.000 policías. Además, como parte de la remodelación del Estadio Banorte, se incluyó un sistema de videovigilancia al interior de este recinto. Con sus dificultades fue un muy buen operativo de movilidad, porque si no se hubiera hecho nada, imagínense que hubieran llegado 100 mil vehículos. Recinto, ahora conocido como el Estadio Banorte, reabrió sus puertas, pero una de las quejas más constantes de los aficionados fue que no hubo estacionamiento, o al menos no para todo el público, únicamente para invitados especiales. Demasiado deficiente la planeación. De por sí todos los días aquí es un problema el tráfico. Así México evalúa el desarrollo de este partido como una prueba, una gran prueba de frente a los cinco partidos que se jugarán dentro del Estadio Banorte en esta Copa del Mundo. Analizamos más de 60 horas de cámaras de seguridad esa fatídica noche que dejó 236 muertos y más de 180 heridos en la discoteca Jet Set. Imágenes que revelan segundo a segundo lo que realmente ocurrió esa noche. Les advertimos, las siguientes imágenes son conmovedoras. El Jet Set estaba lleno, la música en vivo, las personas bailando, una noche que parecía como cualquier otra el pasado 8 de abril. Ruby Pérez en tarima. Tras bastidores, una noche común, los empleados ocupados en sus labores. Minutos antes del colapso, la cámara 06 capta a Maribel Espaillat, una de las propietarias de la discoteca, en uno de los bares. Pero algo empieza a cambiar. Pequeños gestos, miradas al techo, señales que pasan desapercibidas. Instantes de duda, segundos de incertidumbre que nadie entendió a tiempo. Y en cuestión de segundos todo cambia. El derrumbe, la oscuridad, el caos. Lo que sigue quedó grabado en horas y horas de video desgarrador. No hay que escuchar sus gritos desesperados para sentir su dolor. Sobrevivientes salen como pueden, heridos, desorientados. Algunos logran escapar, Otros permanecen atrapados. Otros apenas pueden moverse. La desesperación es mayor. Las personas atrapadas pidiendo ayuda sin sonido, pero visible en cada gesto. Uno de los testimonios más importantes de esta tragedia es el de Gregory Adames, encargado de reservas del Jet Set. Aparece ensangrentado, visiblemente afectado hablando por teléfono en medio del caos. Hoy, Adames es pieza clave en la búsqueda de respuestas. El dolor, la angustia, se siente en cada imagen. Pero en medio del desastre también aparece la humanidad. Personas que ayudan sin pensarlo, que levantan escombros, que regresan, que no se rinden. Minutos posterior al colapso, la cámara 16 capta el momento que rescatan a Maribel Espaillat, quien sale caminando pero asistida. Manos que ayudan, vidas que se salvan casi de milagro. Estas imágenes no tienen sonido, pero el dolor se ve y se siente. Más de 60 horas de grabación que reconstruyen sin filtros la noche que comenzó con música y terminó en tragedia. Una noche que marcó para siempre un antes y un después en la República Dominicana. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier a corda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram como tambe nos pagina di YouTube. Y corda bishita nos pagina di website cual ta telearuba.w pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos Via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.